Meitei singna Shirui Festival gidamag Kuki Khul Phaoduna Chatpa Yaro haina Kuki Zo Village Volunteer Eastern Zone akanba wafam thamlakre. Ukul da tha sigi kundagi hauraga pangthokadoriba Shirui Lily Festival ase saruk yanabagidamag Meitei singna Kuki Zo gi Khul Lamduna Chatpa Yaro haina Kuki Zo Village Volunteer Eastern Zone KZBHBEZ Nanthokpa Cherol amada akanba wafam thamlakre. Ingkum jalising aniga kunhumdoi ki megi tarik ahumdagi haurakhiba irang asida Kuki Zo singi yung kay kaya mang tahankre madugi China ngasi su koktre asigumba China asigi waroshin separate administration ama fangri fawwa Kuki Zo village natraga territory lana Meitei amata chatpa yaroi masigi manungda Shirui Festival saruk yaba chatpa asisu yawi hairi Kuki Zo volunteer singna thamliba wafam sing ase Meitei singna ngakna chatkadabani karigumba thaoidaba tarabade maduda thoglakwa afafata daita khudingmak masana pujagadabani hairi Kuki Zo singi fireb ase tangkhul singna chu chap chana wakhal tabaga loinana ikai khumnagani haina thajai haiba warol asida thamli loinana pangthokadariba Shirui Festival ase mai pakna pangthoknabagidamag Kuki Zo volunteer singna yaifa paujil supirakli